Shugwe hajya rero Shugwe wabonye hajya nezerewe wiyumvira ko nezerewe ngo ati ngo rafise imbanyi ngo rafise imbanyi gwanje Shugwe mbwira ukuntu wojya manga mu gikoni aha muri iki gikoni naje nkajya Maria ugaca utwara imbanyi Matayi inda ni gwawe jewe mugabo yinjira mu nonzo atari wundi mugabo Shugwe narinzi Shugwe ko wowe yukuri maraya kandi Imana ishimira kugaragaje imisi gisuma ni 40 Bibiri ivuga neza ngo urabikora nyorera ugasubira nyorera ukiyumvira ko mwanye nawe Bibiliya no kwivuga Imana irakumara amaje Shugwe Matayi uragize ko je kunyita ko je ndi maraya kuri maraya kandi w'inguvu kandi wo kuri mendevre wo gusa wewe habuze gusa kanu gatoya warikuze iri parkinga kwibarabara wariko uravuga kwini wofuma kwini nubwo ari maraya ntavyara mugabo wowe raba ikiri gitwarire kandi ntabwo ari kiwanje nakamaramaza no mu gikoni kiwanje nusubiraye Matayi baza ko indari gitwarire indani gwawe Matayi kuko igihe uzo waborewe naryamanye nawe jewe nawe ndi mugabo naryamanye nawe jewe mi jewe ha emwe imboregwa murafite ingorane imboregwa ibintu byose abantu bakora babeshira ngo imboregwa nawe rero kuko nari nabore umunsi umwe ngo umunsi umwe naborewe nacenda gutwarira umunsi umwe umuntu arashobora gutera inda kandi ntavyo namenye ntavyo nzi no muri gikoni mama aha musubirayo urakoze nushimire jewe ahubwo mana urakoze kuneturura nimigera ngaho ari kuzwavunzanira woshi gendiyo nubu mapepe byiwawe nuburaya nubundaya nubuti umukobwa mapepe uwo kubona unguru mwiza kumuko mapepe mana jewe ndituje na queen wanje my queen Man, how are you? Hey. Chérie? Ça. Où va ici? Deixa, Chérie, ndabibona none où va ici? Yaje ebana ilasafisa ngofye ebana Chérie, Probox? yo namo mfreki ndani ngopa natango jomotwe no problem Yo shironje puri sana. Ariko chérie. Sa. Chérie, ikintu kimwe nariko ndasonga neza. Ni Probox ko yagutaye. Waguye hejuru y'ipataro mbona ntigigize rina cyafura cyagenze. Yo se tango jomotwe burya rero amaguru nakumyenene na hejuru urabona amaguru ari hejuru umutwe nawe uri mu mafureke icyitose ndagapya Yo chérie. Every mugo kwega se barakwega ukuguru ngo pa ebana kutaboneka makomeye. Yo chérie, ndabona wahatse cyane. Reka cyane nawe baye Pole, siko. reka seri Ingubasi urukenda gushuriza batsinda gukanda. umwande mama seri pandapfuye n'ukuri Pole chérie. eko zaseri wa mateno Ihangane mama ni sawa sawa atafari bayarembeje ngoma zo kubake haje kumuraba nabi mama uyu muntu sindamukene mu rugo rwacu please ndabigusavye uyu muntu ntabwo ndamukene mu rugo rwacu kandi wenyine arabizi mama afise imbanyi y'igitwarire sinzi mweneyo hamajanza nenga mu rugo rwacu atayo mwana wanje kubera ko ugomba kurikana umugore wawe ngo nuko afise inda mama ikibazo suko afise imbanyi atari gwanje je matayo ugira umwirukane kubera afise imbanyi atari gwawe uribuka ubwa mbere ko wasanze afise inda uvuye i Bujumbura uravyibuka ndavyibuka hajya nari nkiri urubono uburo nakerebutse niwamutwaye ukamushira mu nzu ukemera kurera imbanyi atari gwawe ubu rero ugira umwirukane bashi ubu namaze gukerebuka mama ubu namaze gukerebuka ubu sinshaka kandi kurera nzokomandera imbanyi atari gwanje
natwara tamena ehe vyiso vyiwe. Matayo reka umukazana wanje asubire mu rugo kuko iyi mbanyi iri kwirakura itera ije imbere itera isubira inyuma. Yego Azobyara umwana tuzomubona. Urazi abuzukuru banje bose ko basa, reka nuwa mubyari tuzobibonera ku mwana azobyara. Ufise ingorane nyabaki? Mama jewe nakubwiye yuko nta mukene mu rugo rwanje. Uyo mwana uke nawe agenda iwabo tuzoraba umwana. Niyo avyara umwana tuzoraba nimba dusa. Nimba afise akazuru nk'akati wanje n'utunwa nk'ututwi wanje. Uviriza niyambere warayihanganiye reka umukazana wanje asubire mu rugo. Nkeneye kubona umuzukuru. Mama nasubire mu gikoni basi. Kuko je sinshaka guterana amajambo nawo mama wanje n'abantu bake ngaha bumve je ko naterana amajambo. Ntabwo asubiye kwera je wasubiye kwera wewe. Nagenda asubire kujama mu gikoni yahora ajama. Amezi 9 ni make. Amezi 9 ni make. Ni make nabwo ari menshi uzomara make. Nusubira mu gikoni ubwo muze kujama kuri kakamatera kanje nigurira. Mana yanje we mu gikoni Matayo ko muraba nabi. Mama hanu kukubaha mama nukukubaha gusa. Mviriza mwananje ndakubarira. Hajya nanse ntitugira ingorane aha mu kariti. Iyo mwirukana baca batuvuga ko turi abantu babi. Mureke ayivyare hama tuze turabe umwana azovyara niwazo rutatura. Sawa Queen, usigaye unshaka by'ibisi yuzuye ukamengo ntunzi. Urushaka iki? Ico nshaka yuko ndamusa. Ico umenya nuko nayambuye iwawe ntayo ngikeneye Matayo. Woncafuriza amaboko yanje. Umusunda mukije ubona yuko no bandagucafu no hava ndagucafuza. Woncafuje cyane. Queen, menya neza yuko ari jewe nagukuye mu gisagara ndakuzana ngaha. Aha muri kano gacimbire nje nahakuzanye. Bisigura yuko n'ikintu woba iwanyu ni je boza gufata. Matayo uri henze cyane. Ndisi ndumwana muco cyane. Aho wewe uhava bakumbaza. Umenye ko je ndagukunda kandi nzogukunda kandi nzokomanda gukunda. Nubu igitanda cy'iwawe nta urakijyamako n'amashuka yiwawe nta urayifuka. Uvuze nabwike kintu. Urashisha? What? Jewe? Urashisha ndabikubwiye. No akabyizo. No! Matayo ndakwanga kandi ndamukunda. No, don't touch me. What? Araka. Nibi. Nashaka umwana nje muri ecography gupimisha imbanyi. Jere ngamafaranga yiwanje ngugende muri ecography gupimisha imbanyi. Je noba mbaye umusazi jewe. Iyo mbanyi shira mwene yo narayihakanye nubone nakurese ngaha ube ngaha ni kwera mama. Ariko shiri je uranunza no nimba nyibaza ko ari yandi undi mugabo je tubana ngaha mu nzu ninde. Kugeza n'ubu uracavuga ko ari gwanje. Iyo mbanyi nakubwiye ati iyo mbanyi nayo shaka uyo mwana nawe shaka iyo ecography wawe gende yo koko iyo. Rondera amafaranga. Uwaye guteye mubwira agutara kumureko. Wayine ni Matayo. Jewe nije naguteye iyo mbanyi. Kandi shareka ndakwereke. Kila misi wamuvuga uko nuko ntaragucapa reka ndakwereke gato. Ni gwanje mama ni gwanje reka ndakwereke. Ndagukubite kandi ninagukubita uraza kuvuga mweneyo. Wait ndakwereke ndagukubite uraza kuvuga mweneyo. Hawa iyo ninka ni ingurube cyanga barira iyi ninka ni ingurube cyanga no ubona niki ubona ni ingurube ubona ni inka niba ndakubaza we ninka yego kweli wibonye rero wamaze gushaka parcelle ubatse ubuzu udafite 12 ugomba urure ku mukobwa wiwanje narakwihoreye burere ubu ugwa mu nico ndico none umugore atwana imbaje atari gwanje ubwo mbere twenda mubabarira nubu kandi ni ya kabiri ngo ndayemera uvuze yatwaye atari gwande
reka ngo ndakwereka reka ndakwereka shugwe umutwaye washugwe sokera mu nzu nimba uri umugabo wiyemera w'amaguru abiri umusore hanze wibeshe nimba uri umugabo umusore hanze wibeshe urazi inzu y'akora mu gikoni ubwo ndagwaye gasupa kurara mu gikoni tena ndagwaye gasupa kandi aza gusumira inyama umukeke umwana wanjye arye abyibuhe uzibeshe wongere umusohore kumusagara kubona nimba uri umugabo uzisa nakuva ngaho mu nzu urabyumva azi akuraje inzara mu gitondo icyayi cy'amata saa sita umukeke urabyumva mwijoro inyama ntuzasubira nzagutora hehe kuri nabo urabona urahumva urahazi ndahumva mugabo shugwe ubu ni sawa rero ubu ibintu ndenza neza ubu ngubu nta marira ya buri munsi aragusumira neza icyayi uranywa icyayi cy'amata sinzi nubwo ko atasumira nasumira ariko tujya turwanja nimubona amahoro n'ibiki kandi ni umurazi yarawe tujyanye mu manuko n'inkaraba mu buseruko uvuze gute burya amata yaranshaka njyewe ariko mama nawe urantonda mbe mama ndakubaza ikintu cyose matayo makosa wowe nta makosa ufise mfise amakosa yashuwe nje nashaka kubaho neza ube mu buzima bwiza ujye ku mugabo pana akagabo nka kariya ka matayo ndashaka ubuzima bwawe bube neza ma ku kagabo witwa kariya kagabo niko je nkunda hamwe umugabo wawe ushaka je ntawe nzi niwe ako kagabo wamuvuga kagabo niko je nkunda kandi niko nawe umutima wanje wose shuwe mbari kiti kagabo matura gakunda kweli kuri kiti kagabo uragakunda kweli cyane birenze rero ma uribagiwe ko ari we byo byose wabitumye ma uribagiye ngene je matayo bwa mbere yankunda akanyita ko shobaye kose ma ko natwenda yundi mugabo n'undi mugabo yari kwemera akaza kuntwa afise yindi nda yundi mugabo byose byatumwe nawe kandi nawe uri mu makosa pana kuba utakuri matayo misi yose shube kamatora gakunda kuri kada kagabo apana kamatayo mama mwitumbe kumufatira mu rwara basi nushaka kubaho neza mu buzima bwawe wifuza nushaka kuneze ushaka kuneze ibona amatayo uramukunda amatayo cyane sawa ntugire ikibazo nzobikora nushaka kunezwa nzobikora mwana nanje nta kintu na kimwe ntazagukorera wifuza sibyo sawa nje ndigiri sawa je mama cha kubimbi icyo nifuza ndageza kugishikako ndakubaza wowe urakagomba urikiki urisuma kuguma umurikira oya urumva nagiye kuri vaccine cyangwa nashaka kumenya ari kumwe n'umugabo wanjye mana ubu je umuntu w'umugabo wabone jewe nawe hajya mu bagore bose jewe ntonze na wewe nagakaye hajya mu bagore kuri vaccine arega Julius twenyine bose kila muntu wese ari kumwe n'umugabo we sofu jeje nyene urumva rero jewe tutajanye jewe tutajanye nibakwakira singenda naje sindagwerekeza basi nushaka ngire gute ba kubera ko utababwiye ko umugabo wawe yafuye wari kubabwire ko uri umupfakazi ko atamugabo ufise bari guca bakwakira diregitema kandi umugabo ndamufise nagenda kumwacira kuko yapfuye umeze nakubwira wa mugore we ntunyononere umunsi ngira ndagwerekeze iribi rya mbere ni rya nyuma je ntibambaza ibibazo je nta kintu kimwe je bangirira Chiribara gupumugira wasiga salama Ni sawa. Ego urakomeye ndakubona mani wabyibushe cyane ariya mu muji n'ingero maze iminsi wigiri hariya yashaje narahevye Wenda abona nawe Hana umugore ni ataye mbega ndi kumwe na Shugwe aha tugiye kuri vaccine kugira bapime kabizoza kanje ngiye kwitwa papa Maga turahendana gute wangu aho sindiko ndazunguruka ndumva bavuga yuko ngo umugore wangu afise indi tari gwawe Mara we nyama wowe rutiro kera abantu biri bafise urusaku nigo rubaragishinga baravuga sheri urumva ivyo bintu batubeshera sheri aho abandi bahungu bafatira hejuru nariko narafatiye hejuru sheri umugore wanje turakundana cyane sibyo bebe
Numa kwa kicheki deka. Urakundanye? Sana. Warakubecha cyane. Sha urazi? Naryohewe bro. Sawa, bye basi. Umva nawe numvise ciza urumva nza kuvuruganga. Oya ujya narabihevye biriya yarahevye bro. Sawa. Sawa. Yego wangu. Sisi tunyaruke kuri vaccine duhave dusanga abandi. Tekura. Hanari hajya nakubikiye akabanga kugira kiri umuntu wese nazaramenye by'iwacu. Nuzusura kandi kuzonamfata fata nkuko. Tambuka ni mufisi ibiguru nimba ari binono. Kwanza rengana pita mbere. No bususu. Naberewe. Basha mugabo ndabona umenga umeze neza. Nomera neza gutuza umugabo wanjye kureza. Ya mugabo ubonye nuko gukotegereza kuryoherwa, abanza ukaryoherwa sivyo? Nukuri ndazi kunti Matayo yagukunda umugabo wawe. Nubu ngene bimeze. Kweri birateye agahinda. Birababaje cyane. Ga mama. Hage na Matayo nimubone kujya siwe. Siwe. Hage nimubone kujya Matayo yararotse. Yararotse? Mwana wanje yararotse. Umviriza ndakubarire rero shuri. Ubizi neza ko umugabo wawe yarotse. Ngira ndakucane ku mufumu. Ego, uzoje kumurukisha. Umufumu. Mama. Nabizohereje kunagira ngo bazapfume. Urabizi neza ko je ngijijwe. Amongende ku mupfumu angirire. Tema nawe nyine izonyisura. Nahite mupfumu aya. Mwananje. Shugwe ndakwinginze. Ibyo ndiko ndaguhanura ubikurikize. Kuko je sinobona umuzukuru wanje urerere imbanyi yiwe mu gahinda. Jewe n'ukuri sinogyoherwa yuko uwo gumuryama mu gikoni ufise umugabo wawe. Kandi uwo mufumu uraza ahantu hari yefo. Ahantu uci ahantu ku giferege kimeze ukuntu uca uhasanga uwo mufumu uzogenda kwa kangahe? Kwa gatatu nivyo uzogenda mu masaa 8 uzahamusanga. Mama jengiye kwa utwomba ndakurara. Sawa ntangora. Matayo mwananje. Ubuhoho birarenze. Mama urazi ko ntagutahuye birenze biki? Matayo. Ubu inkuru nshasha ndakuzaniye. Hashi. Nyataye. Ni inkuru nyabaki. Ubwo mumbwire ko papa wanje yazutse wamubonye. Niyo makuru mashasha no banumvise mu buzima bwanje. Burya waruzi yuko Shugwe atagendera mu bumaraya gusa. Agendera no mu mangetengete. Uvuze ngo Shugwe? Ego. Shugwe no mu sindagutahura neza. Uvyemere jewe nje ndiko ndarengana nari ngiye mu isoko usanga bariko barabivugana n'umumama umwe ngo aza kugenda mu kinama ku mufumu abo hariya mu kinama. Ku mufumu? Kuri kige giferege gica hariya gukanga. None saa 8 azobagiye rero ndakubarire. Byari ku munsi wa gatatu. None ni igiki kiza gutuma Shugwe ajya ku mufumu? Kugushira mu icupa. Jewe? Niwe mu icupa ajya ku mufumu cyangwa mu icupa? Ego. None kugira ayunguke iki mu cyamake? Kugira wewe ntuzusubire kugira icambo uvuga mu rugo. Ufite uzumubwira byose uzozura byemera cyakubariye byose. Urumva ikintu cyose akoze jewe mbe nditabira ati yes boss. Anuma yes boss. Ndamukoropera yes boss. Kira kintu yes boss. Mama, numva ko gukunda. Urakoze cyane kunyibira ibanga kuko sinari kuzofa ndabimenye. Mama urakoze. Iyo abafise amafaranga nari kugureza amafaranga ukagura icupa ry'ugwagwa ukanywa ukaboregwa. Mana rimwe basi. Mama nuko nayo mfise. Ashaje ndagiye. Merci beaucoup mama. Merci beaucoup Ederier.
ushakatoa fashiki. Ushakatoa fashiki. Ushakatoa fashiki. Ushakatoa fashiki. Urumva nanje umutsumu Gezaho. Gezaho. Twakumvise ikibazo cyawe. Twakimenye ikibazo cyawe nacyumvise. Ababyeyi baragufasha. Ababyeyi baragufasha. Ushaka umuti uha umugabo wawe. Siko none. Manzi shirenga tukora kazi. Shira. Reka duhamagara ababyeyi. Mama Jojo. Muganga kuya. Muganga. Habari zako dada? Tuko mganga. Nani mtu? Ukutanisha mkononi. Wala mgonjwa. Dadangu hapo umefika kwa mganga. Hapa nitakusaidia. Na mume wako pia tutamsaidia. Tunasema mume wako alimdogo. Tunaenda kukupa dawa. Dawa hiyo uitumie vizuri. Sivyo? Ukiitumia vibaya utakuna haribu shati.